Үтүө күнүнэн Үһээ Бүлүү улууһун Кэнтик нэһилиэгин Мачахова Вера Герасимовна хоһоонуттан «Киһилээх курдук сананабын» диэн хоһоону ааҕан иһитиннэрэбин. Улуу тутуу ыытыллан уларыйар Дьокуускай. Урут маннык көстүүнү удумурдаппат этим мин. Харахпар хатанан хаалбыт хаптаһынтан хаамар сир чороччу симиллибит буорга чууркаттан уулусса. Судургутук ойдом-сойдом тутуллубут таас дьиэлэр, оһуордаах түннүктээх, олбуордаах мас дьиэлэр. Бу бүгүн куораппыт балысханнык тубуста, ханыылаһан халлааҥҥа харбаспыт үрдүк тутуулар. Куораппыт киинигэр киһи хараҕа халтарыйар, килиэ-халаа килэйбит килбиэннээх дыбарыастар. Арҕааҥҥы дойдулардыы архитектура арааһын аҥаара көрөҥҥүн ааҕан сиппэккин, кэрэ туруу тутуулардаах киэҥ туттабын, үөрэбин, кэнэҕэски ыччаттарга кэһиилээх курдук сананабын.